Yay! Ruhan, ito yung gift namin. Tita Dilin yan. Yung gift niya, bigay niyo na. Ruhan, I have gift for you. This is my gift. Balit yung gift. Tita Dile. Yung Tita Dile. Hoy! kayo, pabalit Ay, yan. ano sasabihin mo? Wow! Kiss. Dami ah. Niluluto. Tayo, ano tayo? Daming gift po. Mapunsyon. Wow, wings. Mamaya! Kaya na nagag. Ito.